Ame'ẽ la bienvenida enterovetépe ko ñane reunión entre semanagua, mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã. Ñañepyrũ hag̃ua, ikatúpa peñemboymi, oiméramo permiti pene circunstancia, japuraheimi pe purahéi oĩva ñane programa-pe, pe purahéi número 120. La itéma ha'e ñaneumilde Jesús iñumilde haguéicha. Japuraheipa rire hermano Francisco Hermosilla ñanerrepresentáta ñembo'e rupive. Japurahéi hatã porã purahéi 120. Ñañembo'e. Jehová ore Ru reime yvágape, oñepyrũvo ore aty roñeñakãity ne renondépe rome'ẽ hag̃ua ndéve aguyje Jehová. Ha ropurahéi haguéicha añetehápe rorekose pe cualidad de humildad oreko va'ekue Jesucristo ha rovy'aiterei ou haguére ohechauka oréve mba'éichapa ikatúta rojapo upéva. Eme'ẽmíkena oréve Jehová ko cualidad porãite ikatu hag̃uáicha rokultiva, roñeha'ã rorekove Jehová pórke ko tiémpo ijetu'úvape añetehápe ijetu'u. Ha ko'ýte ko konstruksión roguerekótava hína ha orembovy'aitereíva Jehová, rojapose opa mba'e ikatu hag̃uáicha rohechauka añetehápe oreumildese ha roservi porãse rojapo haguéicha Jesucristo avei. Ko'ãichagua atýngo Jehová orepytyvõiterei, upévare grásia mante ko'ã mba'ére ha me'ẽmína oréve pe py'aguapy, pe trankilida ikatu hag̃uáicha roñekonsentra porã umi mba'e rohendútava ha rohechátava, ikatu hag̃uáicha roñongatu ore korasõme ha ore akãme umi mba'e iñimportánteva ha iporãitereíva ikatu hag̃uáicha roaplika ore rekovépe. Py'ỹingo rojavy ne renondépe. Ha rembohasamína por alto, péro eme'ẽmína oréve pe kapasida rorekóvo ikatu hag̃uáicha romba'apo orejehe voi, Jehová. Roipotaiterei rehendu ore ñembo'e ha roheja nde poguýpe la ore rreunión ha opa mba'e ro'e ndéve pe médio ore reme'ẽva oréve nde Ra'y Cristo Jesús rupive ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Una vez más, ame'ẽ la bienvenida enterovetépe. Muchísimas gracias nde pe esfuerzo, sacrificio pejapo haguére pemiaguãina costilla ko'ápe reunionhápe. Ha umi ndaikatúiva hína hóga guive oñekonectávape avei. Ñamañávo ñane programa-pe, ñane mba'éichapa jaiko ha japredikava'erãpe, ko semana-pe hína ñane reunión ojevasáta hína Isaías capítulo 21 ha 23 guive ñahesa'ỹijo hína. Iporãiterei hína ñane programa. Pe primera parte, Tesoro Ñandejára ñe'ẽme ñaanalisáta mba'épa ñaaprende va'ekue Sebnágui. Mba'éichapa Jehová ohecha umi responsabilidad ha priviléhio. Péro mba'éichapa Jehová hína omomba'eve pe umilda ñaaprendéta hína. Avei pe Óro ku'ípe avei peteĩ pregúnta ñandéve g̃uarã, he'i, Mba'e pensamiénto ipeligrósova káusarepa ikatu jaju ndajajeroviavéi pe rresurrecciónre? Mba'épa hína péva entonces oñembohováita pe pregúnta rupive? Ha pe párte jaiko kristiáno teéicha, umi mba'e ideprovéchotava kongregasiónpe oĩ peteĩ téma iporãitereíva. He'i péicha, Reimépa hína preparádo oikórõ g̃uarã peteĩ desástre naturál? Péva peteĩ pregúnta ha oñembohováita ñandéve hína. Ñañepyrũma ndive oĩna pe primera párte, tesóro oĩve Ñandejára Ñe'ẽme, ha pe púnto número uno, umi mba'e ñaaprendéva la oiko va'ekuégui Senáre. Mba'e mba'épa upéva? Ermáno Jesús Correa ombohováita ñandéve. Ramoitépa rerresivi ra'e algún priviléhio? A lo mejor un nombramiento, una asignación, ya sea ko kongregasiónpe o en alguna otra faceta en el, en el servicio a Jehová. Térã reperdépa ra'e ramoite un priviléhio? Bueno, cualquiera de los dos casos-pe g̃uarã, Sebnágui ñaaprendéta hetaiterei mba'e iporãitereíva, lecciones iporãitereíva ñandéve g̃uarã. Péro ndépa ha'e peteĩ túa o ansiáno en la congregación? A vése tekotevẽ rekorrehi ótrope. Bueno, upéicharõ ñaaprendéta Jehovágui ko diskúrso rupive. Primero jahechami mávapa raka'e Sebná. Jaikemína en la Biblia, ja, ja ñaanalisamína Isaías capítulo 22. Ha primero jaikuaamíta ko personaje bíblico-pe, ndaha'éi la ikonocido-páva. Capítulo 22 de Isaías, versículo 1 he'i péicha, Péicha he'i Jehová, umi ejército yvagapegua ruvicha, ha'éva Ñandejára ogovernáva opa mba'e. Tereho Sebná, pe administradór rendápe. Ha'e oñatende pe rréi palásiore. Eme'ẽ chupe peteĩ mensáhe. Se repillápa mávapa raka'e Sebná? Bueno, ko versículope por lo menos he'i ñandéve la ipuesto. He'i administrador ha oñangareko pe rréi palásiore. Ñainvestigavévo jatopa ke Sebná oiko hague Ezequías tiémpope. Así que la rréi upérõ ha'e Ezequías. Ha Sebná oadministra chupe la hóga. En otras palabras, Sebná ha'ékuri el mayordomo. Básicamente, la segunda persona más importante de, de Israel en ese momento. Así que la puesto oreko va'ekue, el privilegio oreko va'ekue Sebná, tuichaiterei. Pero mba'épa la problema ra'e ko moméntope para, para una persona así? Ñamañavemína umi otro versículore. He'i pe versículo 16 en adelante, Pe kuimba'e ojapoka isepulturarã peteĩ sérro ijyvatévape, ojo'oka pe itakuápe isepulturarã opytu'u hag̃ua upépe omano vove. Ere chupe, Mba'e piko nde reko ápe ne mba'éva? Máva piko ne pariénte ko'ápe ajeve nde rejapo peteĩ sepultúra ne mba'erã? Nde kuimba'e, Ñandejára Jehová mbaretépe ndejagarráta ha ndejapetéta yvýre. Ha'e ojagarráta ipópe ha ha'e ndejagarráta ipópe ha nemocha'ĩta. Nemombóta peteĩ pelótaicha yvýpe. Upépe nde remanóta ha umi nde kárro de gérra porã porã oñehundipáta. Péicha oñemotĩta pe rréi nde reservívape, ha che aipe'áta ndehegui nde puésto ha romosẽta. Muy fuerte ajépa el mensaje para Sebná. Mba'érepa Jehová omondo chupe pe mensaje peichagua? Pe versículo 16 ome'ẽ ñandéve una pista. Mba'e ojapouka ra'e Sebná en aquel tiempo? He'i ojapouka peteĩ sepultura peteĩ lugar destacado-pe, peteĩ cerro-pe he'i. Ha probablemente una sepultura de lujo ojapouka. A lo mejor oime ojevale avei la ipuéstore ojapouka hag̃ua ko mba'e. Ha pe versículo 18 he'i oreko hague avei carro de guerra porã porã. Entonces, mba'e el problema de Sebná ra'e? Oñemomba'eguasu. Será que la ipuésto omomba'eguasu chupe? Será que ko'ág̃a ha'e omanda guasu rupi ojekreeterei? Ndajaikuaái. Péro ko'ã versíkulope ohechauka ñandéve oñemomba'eguasu hague. Ha ñande jaikuaa ke Jehovápe ndogustái la oñemomba'eguasúva. Entonces omondo Isaíaspe ha okorrehi chupe ha he'i voi chupe oipe'átaha chugui la ipuésto. Entonces, mba'épa la lección ñandéve g̃uarã? De Sebná. Que ningún privilegio, ninguna asignación es más importante que las cualidades cristianas. Ndaha'éi, por ejemplo, peteĩ nombramiento o un puesto jareko haguére dentro de la organización, ñande ñaneimportantevéva ótrogui. No, no importa mba'e, mba'épa ñañatende, mba'épa jajapo, ya sea en la congregación o en la organización. Todos seguimos siendo iguales. Entonces, ya recibieron peteĩ nombramiento, ya recibieron peteĩ asignación, ñañeha'ãmbaiteva'erã ani ojupíti ñane akãme, como se dice en español, los humos a la cabeza. Ñañeha'ãmbaiteva'erã jasegi ñane humilde. Ani ñapensáti ñande ñaneimportantetereígui oñeme'ẽha ñandéve umi umi asignación térã privilegio. Jarrecibírõ una asignación o un privilegio es porque Jehová imba'eporãiterei. Ha ndaha'éi porque ñande ñandevale haguére. Ninguna capacidad humana ndoservíri dentro de la congregación ni dentro de la organización, sino Jehová ojevale umi iñumíldevare. Ha umívare ojevale ikatu hag̃uáicha ojapo hembipota. Entonces péva peteĩ lección iporãitereíva ñaaprendéva de Sebná. Pero se ve que upe rire ha'e okambia, o por lo menos okorregi la ijactitud. Mba'érepa ikatu ja'e? Ñamañamína otra parte de la Biblia de Isaías, capítulo 36, ko'ág̃a jaike hag̃ua en contexto, oupotaite hína el ataque de Asiria. Ha umi asirio omondo mensajero al rey Ezequías, oñentrega hag̃ua. Entonces, mávapepa Ezequías omondo oñe'ẽ hag̃ua ko'ã mensahérondi? Emañamína pe capítulo 36, versículo 3-re. He'i upémarõ ko'ã mbohapy kuimba'e osẽ hendápe, Eliaquim, ha'éva Hilquías ra'y, ha oñenkargáva pe rréi palásiore. Claro, pórke Sebná ja ndaha'evéima ko'ág̃a ótroma la majordómo. Péro ehendumína la he'íva, Sebná pe sekretário. Ojepe'a chugui un priviléhio, péro se ve ke okambia rupi ha'e opensa lája, Jehová imba'eporã rupi ome'ẽ chupe ótro priviléhio, aunke no, no es tan destacado como ser un administrador. Mba'e leksiónpa oheja ñandéve kóva ko parte de la historia de Sebná? Taha'e ha'éva la razón por la que japerde un priviléhio, jasegíkena ñame'ẽ iporãnguete Jehovápe. Peteĩ pekádo káusarepa japerde priviléhio? Ndajarekói ningún priviléhio ko'ág̃a. Predikasión ndojeíriramo ñandehegui, japredika opa ikatuháicha. Upéva ha'éta hína la iporãnguete ñame'ẽva Jehovápe. Okambia rupi ñane circunstancia-pa japerde un priviléhio? O nañakumpli porãi rupi umi, umi requisito? Ikatúpa jajeofrese umi ansiánope ikatu hag̃uáicha jajapo cualquier tarea en la congregación? Limpieza en el salón. Sebná oacepta haguéicha otro privilegio menos destacado, ñande avei ikatu jajapo upéicha. Ñame'ẽ iporãnguete Jehovápe sin importar mba'e asignación-pa jareko. Así que ko'ã mokõi lección iporãva ñaaprende Sebnágui. Ñaneumíldekena mientras más asignaciones jareko. Ha japerdéramo, jasegi ñame'ẽ Jehovápe lo mejor de nuestra vida. Pero a veces pa ñande jakorrehi va'erã ótrope, ya sea ñande como padre o como anciano. Mba'éichapa Jehová okorrehi ra'e Sebnápe? Jaleéramo, jaleejéramo umi versículo 15 a 19 jahecha que oipuru palabras bien directas, bien claras. Pero como Sebná okambia, Jehová fue misericordioso ha ome'ẽ jey chupe otra oportunidad. Ha upéva la lección ohejáva ñandéve Judas, versículo 22 y versículo 23. He'i, Pesegíkena peiporiahuvereko umi ipy'amokõivape. Ha pya'e porã pesalva chupekuéra peguenohẽvo tatágui, ha peiporiahuvereko meme umi ótrope. Entonces Jehová oporokorrehíramo, okorrehi con misericordia, con amor. Ha ñande ñame'ẽtaramo disciplina ótrope, ñame'ẽtaramo corrección ótrope, ñañeha'ãkena avei jajapo Jehová ojapoháicha. En resumen, ñamañamína pe ta'anga jarekóvare ko pártepe g̃uarã. Entonces pe ta'anga amotoite ojekuaáva se ve que pe hermano anciano ra'e oreko algún privilegio ha ko'ág̃a ojei chugui la iprivilegio. Mokõi anciano oinforma chupe. Y obviamente ndogustaguasúi chupe. Péro upéi oanalisa rire la Biblia ojepy'amongeta rire okambia de actitud. Ha mba'épa osegi ojapo? Ome'ẽ Jehovápe lo mehór. Entonces péva pe lección ñaaprende kuri de Sebná. Ha de Jehová, mba'épa jahecha de Jehová ahí? Bueno, oiméne umi mokõi ansiáno oñemoñe'ẽrõ guare pe ermánope, oñemoñe'ẽra chupe con tanto cariño, que con el tiempo osegi pe ótro ermánondi hikuái amigoite jey. Nokambiái la rrelasión. Entonces ñame'ẽtaramo peteĩ disciplina o una corrección, ñame'ẽkena como Jehová avei con mucho cariño, con mucho amor. Entonces, jasegíkena ñaneumílde, jajapo iporãnguete Jehovápe ha japorokorrehíramo, japorokorrehíkena con mucho amor Jehová ojapoháicha. Muchas gracias, Jesús. Iporãiterei ne parte, che hermano. Muchas gracias, mande jeprepara porãite haguére. Ko'ág̃a ñamañávo pe ñane programa jaguereko pe punto número dos, oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Pe'arã ñanepytyvõta hermano Gerardo Paredes. Ko punto número dos-pe jahecháta oro ku'i oĩva la Biblia. Péro upevarã ikotevẽ peteĩ lector. Ikatúramo jahekami Isaías capítulo 22, versículo 13. Oĩramo peteĩ voluntario, voluntario. A ver, ya, hermana Gloria. Péro ojapo rangue umi mba'e ha'ekuéra ofesteha ha ovy'a, ojuka vaka, ovecha ha ho'u so'o ha víno. He'i hikuái, Jakaru ha ñamokõ, pórke ko'ẽrõ ñamanóta. Gracias hermana nde lectura porãre. He'i la porandu, Mba'e pensamiento ipelirósova káusarepa ikatu jaju ndajajeroviavéi pe rresurreksiónre? Hermano Antonio Ayala. Pe pensamiento ha razonamiento orekóva ko mundo, de que jakaru ha ñamokõ, javy'a ko'ág̃a, ko'ág̃a ndajaikuaái mba'épa oikóta ñandehegui. Entonces péva pe razonamiento-pe ñag̃uahẽramo ikatu ndajajeroviavéi avei la resurrección. Iporãiterei, hermano. Gracias mante. Hermano José. Ha peteĩ pensamiento muy común ajave, inclusive música mba'e ijapo ndajaikomo'ãi la 200 años mba'e. He'ise que farrea katu ekaru katu. Entonces pe ikatu oiko ñande como cristiano avei, que ñañeconcentraiterei umi mba'e jahupytývare ko'ág̃a, por ñamba'apoiterei, jakaru porãse, jaiko porãse, ha pe ipeligroso. Pues realmente ñande la ñane objetivo hína ha'e paraíso-pe jadisfrutáta hína. Iporãiterei, hermano José, gracias mante avei. Ko'ág̃a jahasa hag̃ua pe ótro porandu he'i mba'eichagua oro ku'ípa retopa ko semánape. Hermana Jazmín. Isaías 22, 2-pe he'i mba'éichapa umi hénte oĩva Jerusalénpe oúva'ekue ojeroviaiterei ijehe ha oñepyrũ ovy'a hikuái ohopávo umi orrodeáva chupekuéra. Kóva ko téxto ningo chéve chembo'e ani hag̃ua avei aiko ajeroviaiterei chejehénte ni umi mba'e oĩvare ko múndo, pórke ko'ã mba'e ningo sapy'aiténte hína oĩta. Upéva rangue aimese siémpre alérta ha ajerovia Jehováre nde añoite. Iporãiterei apunto hermana Jazmín, gracias mante avei. A ver, hermano Gustavo, oĩte fondo. Pe Isaías 23, 9-pe, ohechauka mba'éichapa Jehová ñañemomba'eguasúramo, mba'éichapa ha'e ikatu ñanemotĩ. Ha'e entonces ohechauka chéve mba'éichapa ikatu che akultiva pe humildad. Entonces, jahecha haguéicha jey pe discurso-pe, jarekóramo peteĩ privilegio, osea peteĩ puesto congregación-pe, entonces siempre che humilde hag̃ua avei. Iporã, hermano, gracias ahí pe mencionaba. Hermano Crispín. Ñande ojeikuaa oĩ hína la Jehová ndoipotaiha ñañembotuicha. Upévare che gustaiterei ko'ápe he'íva ko 23, 9 he'íva Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha odesidi ko'ã mba'e ha'ekuéra oñemomba'eguasu va'ekue ha umi mba'e porãita orekóvare, péro Ñandejára omona yvýre umíva. Umi hénte upepegua opárupi oñemomba'e va'ekue, péro Ñandejára omotĩ chupekuéra. Muy bien, hermano Crispín Talavera. Gracias, mante. Hermana Monse. Che gustaiterei Isaías 21, 3 a 4. Jahecha ningo ke Isaías oñeñandu angustiado, kyhyje ha oafectaiterei umi mba'e ha'e ohecha va'ekue. Upéva chembo'e ke Jehová no ndoipotái ke ñande ñamokañy umi mba'e ñande ñañandúva, jahasa jave situaciones ijetu'úva. Si algo hasýrõ ñandéve ñakyhyje o ñandepreokupa, ikatu ñande jaexpresa con sinceridad ñane ñembo'épe. Ha avei ko relato cheanima asegi hag̃ua che fiel Jehovápe, aunque ijetu'etereíramo umi cargas emocionales. Ha akonfia hag̃ua Jehová, ke ha'e ha'e el único ha'e chentendéva ha oikuaa mba'éichapa añeñandu. Ha upévare ha'e ome'ẽta chéve pe fuerza ikotevẽva asegi hag̃ua adelante. Gracias, mante, hermana, pe de punto iporãiterei Isaías-pe. Hermana Felicia. Ha che gustaiterei pe Isaías 21, 8-pe pe león hakã okororõ he'i. Ha joguase avei ikatu hag̃uáicha siempre añeha'ã con mucho valor avei apredika hag̃ua pe Jehová mensaje. Ha ikatu hag̃uáicha avei upearã aguereko pe aguante, ikatu hag̃uáicha siempre ajapo umi revisita avei ikatu hag̃uáicha avei a más persona amog̃uahẽ pe mensaje Jehová oja. Gracias, hermana Felicia. Avei, gracias. Hermana Maiko. Ha 22, 13-pe he'iháicha ke añetehápe ko'ág̃a heta hénte opensa upeichaite. Ha'ekuéra he'i ñande rekove una vénte, ha javy'a ha jadisfruta va'erã ko'ág̃a. Upévare oñeha'ã oiko vy'arã rapykuéri, pórke ndoikuaái la verda ha Jehovápe. Ha che avei aiko va'ekue péicha, aikuaa porã vove Jehovápe. Upévare ko téxto siémpre chemokyre'ỹ aipytyvõ la héntepe oikuaa hag̃ua Jehovápe ha ohupyty hag̃ua verdadéra felisida. Iporãiterei avei hermana Maiko, gracias mante. Hermano Lucho. Pe capítulo 23 ohechauka mba'éichapa Tiro kuri oñemborríko, upéva rapykuérente voi oho. Péro Jehová upe okastiga chupekuéra pórke ijorgullóso hikuái. Péva chembo'e avei ke ko'ág̃a ciertamente ñamba'apo va'erã ñañemantene hag̃ua, péro siémpre ahechase umi mba'erepy con equilibrio, ke lo más importante siémpre ha'éta hína pe Jehová servísio, upéva añoite ikatu ome'ẽ la vy'a. Iporãiterei, gracias mante. Hermana Amelia. Capítulo 21 y su versículo 6 también está hablando del vigía o atalaya. Entonces, este punto concierne a todos nuestro, a nosotros los cristianos que de la actualidad, porque Jesús mismo instó a sus discípulos a mantenerse alerta, alerta en sentido espiritual, y vemos que el esclavo nunca ha callado lo que ve al respecto a la proximidad del día del juicio. Entonces, ñande jaaprovechána kua ko tiémpope ñaime hag̃ua en sentido espiritual alerta ha ikatu jajapo upéa jaaprovechávo todas las informaciones omoĩva ñande la esclavo. Gracias mante avei, hermana Amelia. Jarekove oportunidades gueteri. Hermano Antonio Ayala. Capítulo 21, versículo 9 a 10. Ohechauka chéve que Jehová ndojapoiha mba'eve antes de que omombe'u la ojapótava. Porque upépe oñe'ẽ peteĩ profecía Babilonia rehegua ha pe 10-pe katu he'i Isaías, Amombe'upaitéma peẽme Jehová Israel Jára he'íva guive. Quiere decir que ha'e la oikótava omombe'upa raẽ ha upéi ojapo. Ha upéva chembo'e avei chéve que che naguerokirirĩ araha la atopáva la Bíbliape amombe'u araha avei la héntepe. Iporãiterei, hermano Ayala. Gracias, gracias. Hermana pastora. Gustaiterei avei la 23:11, mba'éichapa Ñandejára Jehová Rréino poguýpe añoite jareko segurida, pórke ko'ã países, poténsia oĩ va'ekue upe tiémpope Ñandejárape g̃uarã ndaha'éi mba'evete. Ha akompartise con las personas del territorio mba'éichapa ikatu ñande ñakonfia Ñandejára Rréino añoite ikatuha isegúro porã ha ome'ẽha ñande vy'a. Upeichaite, hermana. Gracias mante avei. Peteĩ comentario mbykymi. Hermana Egle. En los tres capítulos o menciona la misma idea, oikóta la Jehová he'íva porque ha'e he'íma oikotaha. Upéva chepytyvõ asegi hag̃ua apredica, porque ndajahecháiramo jepe gueteri las profecías oñekumplíva para el futuro, jaikuaa que oikotaha sí o sí porque Jehová he'íma. Upeichaite, hermana, gracias mante avei. Ha gracias enterovetéva pejeprepara porãiterei hague, hermana, ha otra semana peichaite jey avei. Muchas gracias, hermano Gerardo, porãite'i ne parte ha muchas gracias, hermano kuéra, pene comentario porã porã. Iporãitemi oroku'i petopa ko semana pende lectura-pe. Ko'ápe punto número 3, ikatúpa peabrimi pene Biblia, Isaías capítulo 23, versículo 1 al 14, ha ñaakompañami. Pe oleéta ñandéve ñane hermano Ángel Salina. Ñahendumína chupe. Ko mensáhe oñeme'ẽ Tiro kóntrape. Penerasẽke peẽ várko de Tarsis, pórke pe puérto oñehundíma ha avave ndaikatúi oike upépe. Ko mba'e ojekuaauka Kitím guive. Umi hénte oikóva pe mar kóstape oñesorprendéta ha okirirĩta. Sidóngui ou va'ekue hetaiterei umi omba'evendéva, ha'ekuéra okrusa pe mar ha oheja ndéve heta rrikésa. Umi semílla oúva Sihórgui ha umi mba'e ojekosecháva de pe Nílogui, umi iganánsia ojegueraha umi y ári ha umíva rupive heta tetã oñevenefisia. Sidón, nde ningo pe siuda imbaretevéva pe mar kóstape, péro ko'ág̃a tuicha reñemotĩ. Pe mar nenega ha he'i, Che ningo ndachemembýi va'ekue voi. Núnka ndacherasýiva che memby hag̃ua. Namongakuaái va'ekue mitãkuimba'e ni mitãkuña. Umi hénte ohendúvo la oikóva Tiro rehe ojepy'apyetereíta, oñeñandu vaíta hikuái umi hénte oñeñandu haguéicha ohendúrõ guare oñehundi hague Egipto. Peẽ hénte peikóva pe mar ypýpe, tapeho Társispe peñelamenta upépe. Kóva piko pe siuda yma iñepyrũmby guive oĩma va'ekue ha siémpre ovy'áva? Umi hénte upepegua mombyrymbyry ohómi va'ekue oiko ótro paíspe. Tírope ningo umi omba'evendéva prínsipe va'ekue. Umi komersiánte katu umi hénte opárupigua omomba'e va'ekue. Ko siuda omoĩ va'ekue koróna umi omandátavare. Máva piko la odesidíva ko'ã mba'e oikóta ko siudáre? Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, odesidi ko'ã mba'e. Ha'ekuéra oñemomba'eguasu va'ekue umi mba'e porãita orekóvare, péro Ñandejára omona yvýre umíva. Umi hénte upepegua opárupi oñemomba'e va'ekue, péro Ñandejára omotĩ chupekuéra. Siuda de Tarsis, ekrusa nde yvy pe rrío Nilo ojapoháicha. Ko'ág̃a oñehundíma pe puérto opyta hague umi nde várko. Ñandejára oipysóma ipo pe mar ári, sarambi ojapo umi rréinogui. Jehová omanda oñehundi hag̃ua umi lugár isegúro porãva oreko va'ekue Fenicia. Ñandejára he'i, Peẽ hénte peikóva Sidónpe hetáma pesufri. Opáma vy'a peẽme g̃uarã. Pepu'ã ha peho Kitímpe, ni upépe ndaikatumo'ãi pepytu'u. Pemañami umi caldeo yvýre, ndaha'éi umi asirio, síno umi caldeo la ojapóva ko siudágui peteĩ lugár oiko hag̃ua umi animál salváhe desiertopegua. Ha'ekuéra omopu'ã umi tórre oity hag̃ua pe siuda, oitýma umi palásio, ohundipa hikuái pe siuda. Penerasẽke peẽ várko de Tarsis, pórke oñehundíma pe lugár isegúro porã va'ekue. Muchas gracias, hermano Ángel. Iporãiterei ne lectura, che hermano. Realmente igustoiterei ñahendu ne lectura porque reme'ẽ chupe sentimiento, reme'ẽ chupe vida, hermano Ángel. Ha péva iporãiterei. Muchas gracias nde ejeprepara porã haguére. Ha pe lección ñakeasignado kua ko parte ha ñande folleto ñambo'e porãve hag̃ua lección 5, elee oĩhaichaite he'i. Ha primer punto he'i ejeprepara porã va'erã. Elee va'erã de unoite umi frase ha eñatende ani hag̃ua ekambia térã eipe'a umi palabra releekuévo. Nde peichaite rejapo, hermano Ángel. Muchísimas gracias, hermano. Iporãiterei ne preparación. Igustoiterei ñahendu nde lectura. Ko'ág̃a jahupyty pe parte ñambo'e porãve hag̃ua, oĩ cuatro presentación, umi igústova ha ñaaprende hag̃ua umi partekuéragui. Pe punto número cuatro, ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta, japredika oimehápe. Oprepara ñandéve ñane hermana Wilma Velázquez ha oipytyvõ su hermana Felicia López. Ñahendumína chupekuéra. Sí, tranquilo, che kane'õiteíma la realmente. Ajeiteíma ha'arõ hague hína. Sí, che sýpe akobrátena porque ha'éko hasypáva ndaikatuvéima ou la cajero perãicha. Ha che nda'ekue la jevale hag̃ua aju chémante. Menos mal la ñande cajero no nomacaneái hína. Ajépa, ipya'e hína ja. Sí. Ndéiko moõ reju? Ha 55 hína. Eh, chéko testigo de Jehová. Ha pe semana oĩva aháta hína upe otro predicación-pe. Añete piko ere che areko heta la che amigo-kuéra hína entre pariente la che testigo de Jehová-gui. Eh, qué bueno, y otopáta hína entonces. Ha mba'e piko ere ág̃a ikatu ág̃a otro, otro, otro mes-pe ág̃a jajotopa jey porque che aju jey, aju jeyve hína upépe ág̃a ha ikatu ág̃a ñañemongetami ág̃a upévare, sípa? Oĩetéma heẽ. Bueno, che ja che rupytýma. Che avei. Chao. Muchas gracias, hermana Wilma. Muchas gracias, hermana Felicia. Iporãite la pene parte. Ha primera nde pofelicita pejapo haguére he'ihaicháite ñane programa. Eñe'ẽnguévo pe persona ndive eikuaauka chupe ndeha testigo de Jehová, pero eñe'ẽ'ỹre chupe la Biblia. Ha peichaite pejapo. Ha pe lección que asignado ko parte, ha'e pe ñane folleto pe oporohayhúva, pe lección 2.4 he'i ñane paciencia va'erã ha ñaha'arõnte va'erã tĩ oportunidad ijáramo japredika hag̃ua chupe. Sapy'ánte ikatu voi otra vuéltapente opyta porãve ñañe'ẽ chupe la Bíbliare. Peichaite pejapo, así que muchas gracias hermana pene preparación. Pe punto número 5, ko'ág̃a jahupytyve ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta japredika ogaha rupi. Oprepara ñande hermana Francisca Paiva, oipytyvõ su hermana Antonella. Ñahendumína chupekuéra. Buenas tardes, mba'éichapa, mba'etekópa nde ka'aru hína? Trankilopánte hína che ka'aru porãnte hína ko este día. Nde piko mba'e religión-gua hína? Ore doña testigo de Jehová, mba'érepa? Hetaiterei ningo la religión oĩ. Che upévagui che aikuaaháicha ha aikuaaháicha ke iporãha añembo'e siempre la Ñandejárape. Péro la religión ja hetaitereíma oĩ ndajaikuaavéima mápa la cierto he'íva. Ajépa upéicha. Péro aguerohoryete doña jepe de ke la reikuaa la heta la oĩha la religión nde lo mismo nde eñembo'eha la Ñandejárape. Péro ndépa reikuaa la Bíbliape oĩha oexplikáva ñandéve mba'épa ojapo'arã la religión verdadera. Repermitípa che ahechakávo ndéve pe texto de la Bíbliape? Juan 13, 34 ha 35-pe. Tahechakamína ndéve. Upépe he'i, Ame'ẽ peẽme peteĩ mandamiénto pyahu, pejoayhu va'erã che pohayhu haguéicha. Peẽ pejoayhu va'erã avei. Peẽ pejoayhúramo entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha hína che disípulo. Reñeme'ẽkuaápa enkuénta mba'épa oreko'arã la rrelihión verdadéra? Sí, pépe ningo he'i pe mborayhu. Ha entonces avavete upéva ndaha'éi aja porque ko'ág̃a la maldad ha gente iñaña la heta oĩ. Ajépa ha'ete la upéicha. Péro avei odestaka oĩha ótro rrekisíto orekova'erã la rrelihión verdadéra. Ha mba'épa ere dóña ág̃a ótro hasápe? Ajúta ahechaka ndéve peteĩ artíkulo oñe'ẽva mba'e rrekisítopa orekova'erã la rrelihión verdadéra. Ha upéicharõ nde nde rogaitépe ikatúta rekompara rehóvo mávapa la ojapóva la añeteháicha. Oĩ porãpa ndéve? Sí, la verdad que sí, muy interesante. Ajá, anota la información. Oĩetéma, ajúta ko'ẽrõ. Muchas gracias, hermana Francisca, hermana Antonella, iporãitei la pene parte. Ha pejapo he'ihaichaite ñane programa-pe. He'i japredika ogaha rupi, ha upéi eñe'ẽ la Biblia-re ha eipuru pe información a oĩva pe folleto-pe oporohayhúvape. Ha ropilla upéva pe información reipuruha, hermana Francisca, iporãitei, muchas gracias mente. Ha pe lección oĩva asignado kóva ko parte he'i ñane folleto-pe oporohayhúva, lección 1.3. He'i jajadapta umi héntere. Aníkena ñañe'ẽ umi tema ñandévente ñaneinteresávare, sino ñañemongeta umi mba'e ointeresáre avei umi héntepe, he'i. Ha pe káso ha'e religión ointeresa chupe. Ome'ẽ sugerencia pe folleto he'i, por ejemplo, mba'épa ikatu he'i mba'e noticia ipyahúvapa oĩ, mba'e témarepa oñe'ẽne ñane vecino-kuéra, ñane compañero de trabajo ha umícha. Entonces umíare ikatu ñañemongeta avei. Porãitei ne parte, hermana Francisca. Muchas gracias, hermana Antonella-pe avei. Ko'ág̃a pe punto número 6, jajapo revisita japredika ogahárupi. Péva hína peteĩ reemplazo oprepara ñande hermana Maiko, oipytyvõ chupe hermana Jazmín Talavera. Ñahendumína chupekuéra. Hola Jazmín, ¿cómo estás? Avy'aiterei rohecha jeývo. Hola Maiko, tranquilo pánte hína. Ha nde mba'eteko? Sí, todo bien, tranquilo pánte. Ha la vez pasada ñañemongetákuri peteĩ esperanza oĩva la Biblia-pe, ha avei ñaanalisákuri jaikóta vy'ápe para siempre con condición perfecta. Ajépa. Y te comprometí también que iba a venir otra vez para traerte este folleto y para analizar un poco. Ajépa. Sí, Maiko chemandu'a, ha chegustaiterei voi kuri upe tema, pero lastimosamente ningo ko'ág̃a che rembiapoiterei hína, areko clienta hína che ra'arõva hyepýpe, entonces upévare la ndaikatumo'ãi hína. Ah, rontende. Y ko hora ouve clienta, ajépa. Sí, ka'aruete lado a veces hetave jepi. Ah, rontende. Y ndaipóri problema, otro momento aju jeýta. Y por ejemplo, mba'e día, mba'e hora, opyta porã ndéve. Ah, la verdad que entre semana umi lunes o martes por ahí. Bueno, entonces, martes a las 10 por ahí. ¿Te queda mejor? ¿Te queda bien esa Sí, hora? sí, oĩ porã upe hórape. La verdad que upe hórape silenciove hína, entonces tranquilo ikatúta jahecha. Ah, muy bien. Entonces, martes a las 10 rupi, aju jeýta. Y te voy a dejar este folleto para que lea antemano también. Bueno, Maiko, oĩetéma, entonces ahecháta hína ko'ã che tiempomíre ahecháta. Aroha'arõta entonces el martes. Gracias. Muchas gracias, hermana Maiko. Muchas gracias, hermana Jazmín. Iporãitei la pene parte. Ha pejapo, ha peheichaite, omba'apoiterei la nde róga jára. Ha upéva oike la asignación jepe. Ha pe lección oĩke asignado kóva ko parte hína ha'e pe ñande folleto-pe oporohayhúva, lección 7.4. He'i emoĩ peteĩ hora ha día. He'i eñemongetapa rire pe persona ndive eñeha'ãme peteĩ día ha hora pesegi hag̃ua peñemongeta. Ha nde upeichaite rejapo hermana Maiko, rohendu martes, las 10, tal hora, ere peichaite epyta hendive. Oikoite iporãiterei la pene parte. Muchísimas gracias, mande. Pe punto número 7, ña continuadora en el programa jarekóna pe discurso. Ha la itéma he'i, mba'éichapa ikatu jaiporavo porã máva ejemplo-pa jasegíta? Bueno, oprepara ñande hína pe hermano Gustavo Salinas. Ñahendumína chupe. Máva ejemplo-pa jasegíta? Térãpa máva ejemplo-pa jasegise ñande? Oĩramo jepe heta ejemplo ko múndope jasegiséva, ko púntope jahecháta mba'érepa iñimportánte jalehikuaa máva ejemplo-pa jasegíta. Ha ma ejemplo-pa iporãvéta jasegíramo avei. Jahechamína ñepyrũrã pe primer punto. Mba'érepa iñimportante jaelehikuaa ma ejemplo-pa jasegíta. Ohechakaháicha ñandéve la Biblia voi, primeramente, ohechaka ñandéve mba'éichapa ikatu ñande ikatu jasegi hína umi ejemplo de acuerdo a ñañehunta hendive. Pehendúvapa peẽ pe ñe'ẽ Dime con quién andas y te diré quién eres, he'i. Bueno, upéicha lénto avei ko púntope omensiona hína mávapa ñañehunta jepi ha upéicha ikatu ova ñanderehe la ilája jepe. He'iháichame Proverbios capítulo 13, versículo 20, omenciona voi upéva guaranípe. Ikatúpa jalee chendive? Proverbios capítulo 13, versículo 20, menciona hína pe ja'éva va'ekue angete. Upépe he'i, Pe oiko meméva umi iñarandúvandi, iñarandúta avei, péro pe oiko meméva umi itavývandi, osẽ vaíta he'i. Entonces jahecha haguéicha je'i, jahecha haguéicha je'i, mba'éichapa ñande jaikoitereíramo peteĩ persónare, jasegíramo pe ejemplo ha'e iñejemplo, mba'éichapa katuete ova ñanderehe. Porque ko téxtope he'i que jaikóramo iñarandúvandi, katuete ñanerandúta avei ñande. Ha he'i jaikóramo umi itavývandi he'i, katuete ñasẽ vaíta he'i. Entonces, upévare ñañatende va'erã mba'eichagua ejemplo-pe ikatu jasegi. Pe segundo punto omenciona hína máva ejemplo-pa ñande jasegise. Ápe omenciona pe información-pe mbohapy punto. He'i ñande edad peguápa ikatu jasegi iñejemplo, térãpa peteĩ persona adulta. Congregación-pe jareko hermano de edad, jareko avei hermano ñande javegua. Mba'etekópa ñañehuntáramo térã jaipurúramo chupekuéra como ejemplo. Ha no solamente eso, jareko la Biblia-pe avei umi ejemplo iporãitereíva. Ohechauka la Biblia-pe heta ejemplo de umi Jehová siervo-kuéra mba'épa ohasa va'ekue. Jareko heta mba'e ohasa va'ekue hikuái ijetu'u jave chupekuéra, jareko mba'éichapa imitã guive ohasa va'ekue heta mba'e hikuái. Mba'etekópa ñañemoĩramo la meta ha jaeskohe peteĩ ejemplo la Biblia-gui oĩva. Oĩ ejemplo sobre Rut, Job, Moisés, David ha hetaiterei otro ejemplo. Mba'éicha ñanepytyvõta kóva? Jahechamína peteĩ imagen. Muy bien, parte-pe. Pe imagen-pe mba'e jahecha? Jahecha peteĩ laberinto ha hi'ári peteĩ puente. Mba'épa ñanembo'e pe imagen? Bueno, pe laberinto rupi jahárõ jajeretereíta ajépa. Sin embargo, pe puente-re jahárõ jaháta derechove pe ñane métape ajépa. Mba'e ñanembo'e kóva? Bueno, jahecha que ko ejemplo rupi, ko imagen rupive, mba'éichapa ñañehuntáramo, jaipurúramo peteĩ ejemplo ovalétava la pena, ikatu ñanderaha pe mitãrusúpe imagen oĩhaichaguáicha. Oguia chupe moõ rupi oho va'erã, péro moõ oho hikuái pe puéntepe ajépa. Entonces upéicha ohechauka ke jaipurúramo umi ejemplo ovaléva la pena, ikatu ñandeguia hikuái directove jaha hag̃ua ñande objetivo-pe. Jahecha haguéicha ko discurso-pe, jaipurúramo umi ejemplo ndaha'éiva iporãmbáva, pe proverbio he'iháicha, ikatu ñandegueraha hína pe laberinto rupi. Térã ikatu ñakañy pe laberinto-pe, térã hasypeve ikatu ñag̃uahẽ. Entonces, jahecha ko parte-pe, mba'éichapa pe ejemplo jasegíva ikatu tuichaiterei ñanepytyvõ jaha porã hag̃ua ñane objetivo-pe avei. Muchas gracias, hermano Gustavo, por este discurso, a pesar de tener reemplazo, se ve que eres preparada en un corto de tiempo. Por este Gustavo Laya por Laya, muy en práctica, pe lección que asignado, kua ko parte guarã. Avei nada ñande folleto, ñambo'e porãve hag̃ua lección 9. He'i, eipuru, eipuru porã umi ta'anga ha videokuéra. Ha interesante he'i, mba'épa he'ise he'i, oma'erã upéva he'i, eipuru va'erã umi ta'anga, ikatu hag̃uáicha umi nerendúva imandu'a porãve umi mba'e iñimportantevévare. O sea, la idea central imandu'a hag̃uáicha umi auditorio-kuéra. Ndaha'éi ja jadecora hag̃ua ñane discurso, ajépa. Ante upéva rejapóva, la punto principal ha'e la ejemplo, más ejemplo jaseguíta, ñamoĩ peteĩ escalera ñaneraha hag̃ua ñane objetivo. Porãiterei hermano Gustavo la jeprepara muchas gracias, hermano. Muchas gracias, hermanos kuéra, hermanas kuéra iporãitei pene parte kuéra, ha muchas gracias nde pejeprepara porãite haguére. Ko'ág̃a jahupyty pe parte ñane reunión-pe, jaiko cristiano teéicha. Heméramo ikatu ha peñembo'ysemi, peñembo'ymína japuraheimi hag̃ua pe purahéi número 124. La itéma ha'e Ñande fiélkena siempre. Pe punto número 8, umi mba'e ideprovéchota kongregasiónpe, oĩ peteĩ téma iporãitereíva. Ha cuerpo de ancianos hína ki oñembo'e hína ki oñe'ẽ hag̃ua kóva ko témare kóva ko párte. La téma ha'e Reimépa preparado oikórõ g̃uarã peteĩ desastre? Bueno, pearã japytáta hermano Lucio Talavera omohasa hag̃ua ñandéve umi instrucción. Heta vése noticia, radio, televisor-pe, el desayuno es jahecha desastre opárupi. Inundación, incendio, terremoto, hetaiterei mba'e ajépa. Pero tuicha la diferencia ajépa la jahecha ha ñahendu la javivírõ en carne propia. Mba'épa peje upévape? Pero ikatu ja'e ápe jaguarõnte ko no creo mba'éiko oikóta ápe. Ikatu ñapensa upéicha. Péro iporãvéa jahechamína Jehovápa mba'e he'i ã situasión ápe. Ikatúpa jaleemi pe última párte he'íva pe Eclesiastés capítulo 9, versículo 5. Pe última pártepe he'i Eclesiastés capítulo 9, versículo 11 he'i, Pórke enterovéva ikatu ohasa peteĩ tiémpo ijetu'úvare, térã ohupyty chupe umi desgrásia oha'arõ'ỹve jave. Español-pe he'i suceso imprevisto. De manera que la organización de Jehová ome'ẽ cierta ayuda añete ha ko momento kuápe avei ome'ẽ ayuda hína péicha peteĩ recordatorio constantemente oúvo ñande kuáre. Ajépa? Pero jarahárã avei en cuenta Gálatas 6:5 pa mba'e he'i. Que cada uno orahárã la irresponsabilidad. O sea que tenemos que ser responsable también en este asunto. Mba'épa ñande hína jajapóma hína. En caso que oikórõ g̃uarã, porque ápe he'i porã ñandéve. Jehová he'i ñande que en ikatuha hína che o ne familia ohupyty peteĩ mba'e ijetu'úva. Ha iñinteresante he'i ñaimo'ã'ỹve jave. Ha upévape ja'e haguéicha kuri, ñaneko'ẽnte jahecha ha ñahendu. Péro ja'e jey ha'e jeýta, muy diferente si vivimos en carne propia. De manera que, hermano-kuéra, mba'épa hína ñande jajapo hína ko'ag̃aite en este aspecto? Mba'épa hína ikatu ñande? Otro texto de la Biblia na ikatúramo peteĩ principio iporãitereíva jaleemi, Proverbio capítulo 22, versículo 3. Mba'épa he'i? Proverbio capítulo 22, versículo 3. Upépe he'i, Pe iñentendídova ohechakuaa pe peligro ha ojere chugui. Péro umi ivýro katu derechoite oho upépe, ha upéi osufri odesidi vai haguére. Ajépa iporãite ko'ã jajepy'amongeta hese con respecto kóa ko información-gui, los desastres naturales. Upévare, mba'épa hína ñande? ¿Cómo nos estamos preparando de las tantas advertencias? Ko información cuál es hína? Jatopáta hína ñande sitio-pe. Año ojapóma unos 10 años. De manera que constantemente. Upévare ikatúramo ñañatente porãmi ko video un recordatorio más. Si es posible, ñanemandu'a ha ñaapunta ikatu hag̃uáicha jarrepasa, porque consejos, tres consejos muy prácticos ikatúva ñande de antemano para estar preparado en caso ko'ã ojesucede. Jahechamína pe video ikatúramo. Jehová oikuaauka ñandéve umi ára pahápe pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósotaha. Oĩta ñembyahýi, péste, yvyryrýi ápe ha pépe ha heta mba'e oporomongyhyjéva. Jahecha avei oikoha incendio forestal, volcán okapúva, tormenta vai, umi desástre algúno voi okausáva, heta hetave pe violénsia, umi protésta goviernokuéra kóntrape ha umi gérra. Ha jaiko jaikohápe, ikatu hína ko'ã mba'e ñandeafekta. Ha ñanderupytýramo peteĩva umi desástre, mba'éichapa ikatu ñaime preparádo? Primero, ñaime porã va'erã Jehovándi. Isaías 30, 15-pe he'i, Tuicha penembaretevéta pepytáramo py'aguapýpente ha pejerovia. Péva he'ise jareko ha ñamantene va'erãha ñane amista Jehovándi ha jajerovia hese ko'ág̃ama voi. Ñande nañaha'arõi peteĩ milágro, péro ñañembo'éramo Jehovápe jahasa asy jave, ha'e ñanepytyvõta ijespíritu sánto rupive ñanemandu'a hag̃ua umi téxto ñanetrankilisa ha ñanepytyvõtavare jadesidi porã hag̃ua. Segundo, tekotevẽ avei japrepara peteĩ mochíla de emerhénsia. Iporãta jarekóramo artíkulo de primeros auxilios, jareko botéllape y, ha avei tembi'u noñembyaipya'éiva, peteĩ Biblia ha algúna ótra kósa ikatúva ñaikotevẽ. Ikatúramo, iporãta avei jarekóramo de rresérva ñande rógape unos kuánto artíkulo de primera nesesida jaipuru hag̃ua jahávo peichahái tekotevẽtarõ japyta ñande rógape por un tiémpo. Ehechakuaa mba'épa orrekomenda umi autorida. Ñanemandu'a va'erã avei ñame'ẽ hag̃ua umi ansiánope ñane número de teléfono ha ñande róga direksión ijaktualisádova. Péva ndajarekóiramo enkuénta, ikatu hína japerde tiémpo oikóramo peteĩ desástre. Ikatu avei ñane adorasión en famíliape ñaanalisa mba'e mba'épa ikatu oiko pe sóna jaikohápe. Ñanemandu'ákena en kualkiér moménto ikatuha oiko peteĩ atáke terrorísta térã manifestasión oĩháme ñorairõ. Upévare iporãta jahecháramo mba'épa jajapokuaa en káda situasión, moõpa ikatu jaha ha mba'éichapa ñañekomunikáta ansianokuérandi. Tercero, ikatu ñaipytyvõ umi osufrívape peteĩ desástre káusare. Mba'épa ñaha'arõkuaa oikóramo peteĩ desástre? Oimérõ oñeme'ẽ avíso oikotaha, káda superintendénte de grúpo ojasegurava'erã enterovete oĩha peteĩ lugár isegurohápe. Ha ensegída oiko rire pe desástre, oñekomunikava'erã káda uno ndive oĩva igrúpope ohecha hag̃ua mba'épa oikotevẽta hikuái. Sapy'ánte ndaikatumo'ãi ensegidaite oñeipytyvõ enterovépe. Upévare iñimportanteterei káda uno jajeprepara porã oikóramo g̃uarã ko'ã mba'e. Jajapo umi autorida he'íva ñandéve ha ñamombe'u umi ansiánope mba'e situasiónpepa ñaime ñaína. Filipenses 2:4 he'i, Pejepy'apyva'erã avei umi ótrore. Ñaiméramo preparádo ikatúta ñaipytyvõ umi ojeafekta vaivévape, ñaipytyvõ umi ñane kongregasionguápe térã ótro ermanokuérape, ñaiméramo jepe afektádo ñande voi. Por ehémplo, ikatu hína oĩ ermáno oikotevẽva peteĩ lugár opyta hag̃ua peteĩ tiémpore. Ñande jarresivikuaa chupekuéra ñande rógape ha ñaipytyvõ chupekuéra. Ikatu oikotevẽ hikuái tembi'umi térã algúna ótra kósa. Jarekomíva ikatu ñakomparti hendivekuéra. Ikatu avei ñaipytyvõ chupekuéra ñamopotĩ hag̃ua hóga térã oikotevẽramo algúna rreparasión. Ha peichahái oikóramo peteĩ desástre mombyry jaikohágui? Oiméramo upéicha, Betel guive oñeasignáta umi ermánope ikatu hag̃uáicha oñeorganisa umi tembiapo tekotevẽtava ojejapo. Upévare iporãitereíta ikatúramo ko'ág̃ama voi oiko mboyve umi desástre ejeofrese kómo voluntário. Ejeruréna umi ansiáno ne kongregasionguápe pe solisitu emyenyhẽ hag̃ua. Upéicharõ oĩ sapy'árõ nesesida, Betélpe oikuaáta hikuái reimeha dispuésto oipytyvõ hag̃ua. Ha aníkena nderesarái iñimportantetereiha eñembo'e Jehovápe. Ñañembo'éramo ñane ermanokuérare, ñaiméramo dispuésto ñaipytyvõ hag̃ua ha ñame'ẽramo ñane kontrivusión pe óvra mundiálpe g̃uarã, tuichaiterei ñaporopytyvõta. Añetehápe ningo ndaikatúi jajoko umi desástre, taha'e naturál térã umi oikóva umi hénte káusare. Péro jajapóramo he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽ ha iñorganisasión, jahechaukáta ñamomba'eha Jehovápe. Ñaime porãramo Jehová ndive, jajepreparáramo ñande voi ha ñaiméramo dispuésto ñaipytyvõ hag̃ua ñande rapichakuérape, javy'áta jaikuaávo Jehová ñandeguerohorytaha. Ajépa imba'e porãite Jehová ñanendive. Péro ñaimépa preparado? Añetehápe punto muy interesante pépe omenciona ñandéve. Pe primer punto ha'e oĩna Jehovándi ñaime porã hag̃ua. Kóicha jajapoháicha che hermanokuéra. En la reunión, en la predicación, oike ñande peteĩ etapa ñamýitahápe hína ko construcción oiko aja. Ajépa. Ha otro he'i aípe ñame'ẽ hag̃ua por favor hermanokuéra. Ñane número actualizado a los ancianos. Ha avei teléfono de emergencia. Cuerpo de anciano ojapo hína peteĩ plan de evacuación si es necesario. Ha upéva og̃uahẽta peve hína ko'ẽrõite mba'éichapa péa ikatu ñeñopytyvõ upépe sentido upéva. Por algo Jehová mante rei ñande avisa. Por algo he'i la Biblia que suceso imprevisto ikatu cualquier momento ha ñanembohasa asy. De manera que iporãitereíta jasegi hína ko'ã pauta ome'ẽva ñandéve, ã tres puntos muy interesantes. Ikatu hag̃uáicha ja en caso ofrecido jaĩ si aime preparado. Iñinteresante la inundación ahí ipeligrosoiterei peteĩ información he'i que 60 centímetros de y oĩ yvate peteĩ auto ombosyryru. Ha hetaiterei muerte oiko oimo'ãgui okrusáta upéva. De manera que umía entero jarahapára en cuenta en caso ko'ã oiko. Oĩ avei plan moõpa ikatu, moõrupi ikatu voive reg̃uahẽ en tal lugar. Otra de las sugerencias he'i erekóramo vehículo, aunque sea medio tanque de combustible eguereko hag̃ua. Todas esas cosas upéva ejapóramo nde reime hína preparado. Ja'e haguéicha, número de teléfono actualizado a los superintendentes de grupo, número de teléfono de emergencia en caso que upéva ojejerure constantemente. Algunos sí llenito oguereko, algunos pe ofalta. Emoĩkena la pila, hermano, ñambohasa a los superintendentes de grupo porque iñimportanteteíta. Pe video-pe jahecha haguéicha, en caso upéva nderekói, hetaiterei tiempo, hetaiterei minuto ikatu reperde. Ha jaikuaaháicha la minuto en un momento crítico, momento de situación ijetu'úvape, el tiempo es oro. De manera que ikatúramo ñañomoirũ ikatu hag̃uáicha enterovetéa ñaime preparado en caso que oñepresenta a situación ijetu'uetéva, ha'éva hína desastre natural, que en cualquier momento o en cualquier lugar ikatuhápe oiko. Muchas gracias, hermano Lucio. Iporãite umi recordatorio ha umi instrucción remohasáva oréve. Ko'ág̃a pe última asignación ñane programa-pe, ñane reunión-pe g̃uarã, pe punto número 9, estudio bíblico congregación pegua. Ñahesa'ỹijóta hína ko ñande libro ha ñanepytyvõta hermano Oscar López ha oipytyvõta avei hermano Antonio Ayala. Ikatúpa jaavrimi la ñande libro, lección 52-pe. Jahecháta hína mba'éichapa pe rréi sírio omongorárõ guare proféta Eliséope. Mba'épa ojapo ha'e? Ojedesesperápa ra'e. Jahecha mba'éichapa ha'e oheja Jehová pópe entéro mba'e ha oheja Jehová oprotehe chupe ha okonfia Jehováre. Pe leksión 53-pe jahecháta Jehoiadá, mba'éichapa ha'e ohechauka ipy'aguasuha. Ha ñandeipytyvõta la lectura-pe, hermano Antonio Ayala, entonces ikatúma oĩ oñepyrũ ñande lección 52, hetaiterei kavaju ha carro de guerra hendypáva. Pe rréi de Siria hérava Ben-Hadad heta vése oataka va'ekue Israel. Péro proféta Eliseo siémpre oavisa voimíre pe rréi de Israélpe ikatu hag̃uáicha ojesalva. Upévare Ben-Hadad osekuestrase Eliséope ha oikuaa Eliseo oĩha pe siuda héravape Dotán. Ha omondo ijehérsito ojagarra hag̃ua chupe. Peteĩ pyhare umi soldádo sirio og̃uahẽma ohóvo Dotánpe. Eliseo ajudánte opu'ã pyharevete, osẽ okápe ha ohecha peteĩ ehérsito tuichaitereíva omongora pe siuda. Tuichaiterei oñemondýi ha he'i, Eliseo, mba'éiko jajapóta? Eliseo he'i chupe, Hetave hína umi oĩva ñanendive umi oĩvagui hendivekuéra. Upépe Jehová ohesape'a Eliseo ajudántepe ha ha'e ohecha umi sérro oĩva sérro oĩvape pe siuda jerére oĩha hetaiterei kavaju ha kárro de gérra hendypáva. Umi sirio oúrõ guare Eliseo oĩha gotyo ojagarra hag̃ua chupe, ha'e oñembo'e Jehovápe ha he'i Jehovápe, he'i, Jehová, embohesatũmína ko'ã héntepe. Upeichaháguinte umi soldádo ikatúramo jepe ohecha ndopillái ni moõpa oĩ. Upémarõ Eliseo he'i chupekuéra, Pejavy la pende rape. Kóva ndaha'éi pe siuda pehoseha. Aháta pogueraha pe kuimba'e pehekáva rendápe. Ha'ekuéra osegi Eliséope, péro ha'e ha'e ogueraha chupekuéra Samáriape, pe rréi de Israel oikohápe. Umi sirio opilla sapy'a moõpa la oĩ, péro ndaikatuvéima odipara hikuái upégui. Upépe pe rréi de Israel oporandu Eliséope, Ajukapátapa chupekuéra? Umi sirio ningo ojukase kuri Eliséope. Oaprovechátapa ha'e upe oportunida oñevenga hag̃ua hesekuéra? Nahániri. Ha'e he'i pe rréipe, Ndovaléi ejuka chupekuéra. Eme'ẽ chupekuéra ho'u va'erã ha epoi jey chuguikuéra. Upémarõ pe rréi oprepara chupekuéra ho'u va'erã ha opoi upéi omondo chupekuéra hógape. Muchas gracias, hermano Antonio, la de lectura. Entonces, jareko la oportunidad enterovete japarticiparõ ñane comentario rupive. Avei oĩva Zoom-pe Ikatu avei ohupi la imanito digital eh, oparticipa hag̃ua avei comentario rupive. Ha pe primer porandu he'i, Mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue Eliseo ha ijajudántepe? Hermana Amelia Peralta. Jehová ningo oprotehe Eliséope ombou peteĩ ejército de ángeles invisibles orrepresentáva kavaju rupive ha kárro de tata rendy. Ha péa orrodeapaite la siuda, ha péa Jehová ojapo ke aquellos soldados sirios quedaran desorientados para que no pudieran hacerle daño. Ajépa, muchas gracias hermana la ne comentario. Ñahenómi hermano Ángel Salinas. Ha opu'ãrõ guare pe Eliseo secretario ohecha la orrodea chupekuéra la ejército ae, ha oñemondýi tuichaiterei ha Eliseo-pe omombe'u ha mba'épa jajapóta he'i chupe ae. Upépe Eliseo he'i chupe ha'ete ha'ekuéra ko heta hína pe ñande ñande retave chugui he'i. Ha upépe ohechauka chupe la pe sérro áripa mba'eichaitéva la Jehová ejército ojeprepara hína la oayuda hag̃ua chupekuéra. Ajépa, hermano. Excelente. Muchas gracias. Denomina, hermana. Sí. Ha justamente Eliseo siempre ojapo la Jehová oipotáva, upéva rupi Jehová oprotehe chupe, upévare he'i pe ánte de ke oñepyrũ ajépa Eliseo siempre oavisa va'ekue pe rréi de Israélpe la ojeatakataha por medio de Jehová ajépa oikuaa. Ha entonces upéva rupi ojejukase chupe, entonces upévare Jehová oprotehe chupe. Excelente, muchas gracias hermana Francisca. Mi hermana Mirta. Interesante que ko'ápe he'i que Eliseo oñembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha omohesatũ chupekuéra. Ha mba'e ojapo? Ha'ekuéra oñedesorienta. Entonces Eliseo oñe'ẽ hendivekuéra ha he'i chupe pejavy la pende rape, roraháta pe kuimba'e oĩháme. Entonces Jehová oipytyvõ upéicha chupekuéra ikatu hag̃uáicha ojesalva. Ajépa, hermana. Excelente. Muchas gracias, Belén, de comentario. Ikatu jahecha pe primer imagen. Mba'éichapa la itemblanza-kuérape justamente ohechávo guare pe Eliseo secretario ohechávo guare la ejército orrodeáma chupekuéra. Ñandumi hermana Felicia. Ha jahechakuaáma cheitépa la ejército oĩ jererekuéra jepa, pero ha'ekuéra ndokyhyjéi. Jahechakuaáke avei ochuka chupe la hetaveha oĩ hína Jehová angelkuéra hendivekuéra avei. Exactamente. Justamente ikatu ñamoĩ pe primer imagen, che hermano, ha jahechami mba'éichapa la Eliseo ha ijayudante. Pépe. Mba'épa la oiko amoite ha voikuépe. Hermana Egle. Jaikuaáke Eliseo okonfiáma Jehováre, ha'e ojerovia, péro la iñajudánte ndohechái la Eliseo ohecháva con los ojos de la fe, por decirlo así. Entonces, pe iñajudánte ohechávo la ejército omongora chupekuéra ha he'iháicha ko'ápe tuichaiterei oñemondýi, okyhyjeterei. Ha upévare he'i Eliséope mba'éiko la jajapóta. Ha upépe ae Eliseo oñembo'e ikatu hag̃uáicha Jehová ohechaka chupe de que en realidad oĩha hetave hendiekuéra. Ajépa, hermana. Muchas gracias, Abel, ne comentario. Justamente, ajépa, eh, Eliseo eh, ayudante ndohechái hína kuri la eh, Eliseo ohecháva ja. Ndohechái hikuái umi ángelpe. Ha mba'épa peje? Serápa umi ejército omongoráva hína umi ejército sirio? Ha'ekuéra ikatu ohechágui umi ejército celestial oĩva hína pe montaña ári oñemencionaháicha. Ikatu jahecha pe siguiente imagen, hermano, ha jakomenta hag̃ua. Sí, péva pe imagen. Ñahendomína hermano Jesús Correa. No, umi sirio ndohechái, pórke oñekotevẽ peteĩ factor la jahecha hag̃ua. Pe ajudánte ndohechái avei al principio. Ha Eliseo oñembo'e rire ae ohecha ajépa. Eliseo ja ohecháma kuri ha oikuaa a lo mejor oĩ seguro ha'e oĩha upépe hikuái ajépa. Entonces la jerovia ha'e hína la clave ajépa. Entonces ñande jajeroviáramo Jehováre avei cualquier problema ndajajedesesperamo'ãi. Jehová oĩ hína upépe ñande ykére. Excelente, pe ha'e la punto hermano. Pe jerovia. Justamente pe enterovea a lo mejor Eliseo ayudante oreko pe actitud avei ella, ha'e ijerovia, pero en realidad ndaijerovia mbaretéi ajépa. Ha pépe justamente Eliseo ojapo pe oración Jehovápe ha ha'e ikatúkuri avei ohecha umi ejército celestial. Ha pe siguiente porandu he'i, Ndépa ere Jehová ikatuha avei ndeprotehe ndéve jahasa jave umi situación ijetu'úva en la actualidad? Ndépa ere Jehová ikatuha avei ndeprotehe ndéve? Ñandumi, hermana pastora. Ha mba'eichaitépa jahecha ke Jehová omoĩ ñande prueba ohechaukáva ikatuha si ñande ajuda ha'e. Jahecháma mba'eichaitépa Eliseo ijajudántepe ejército ombou oajuda hag̃ua chupe. Ha ñandéve upéichante avei. Jehová ñandeprotehéta en situación ijetu'úva oĩ porã voi la hembipotándi ha'e siempre ñandeajudáta. Ajépa, hermana. Excelente. Ñandumi, hermana Felicia. Sí, claro que Jehová siempre oĩta ñandeprotehe hag̃uáicha, pero siempre avei ñande ñaĩ'arã presto ojapo haguéicha Eliseo avei, porque ha'e siempre oĩ en oración oñembo'e Jehovápe, ha seguramente olee la Biblia avei, ñande upéicharã avei. Justamente ko'ág̃a oñeanuncia pe ñaĩ hag̃ua preparado para el desastre natural ha ñande ñaĩ ñañeha'ãmbaite jajapo Jehová he'iháicha, entonces péicha avei Jehová oĩta presto ñande cuida hag̃ua, ñande protege hag̃ua avei. Ajépa, excelente. Muchas gracias la nde comentario re avei. Entonces, mba'épa la clave re entonces? Oñekomentama haguéicha, mba'e la clave ikatu hag̃uáicha ñande avei jakonfia mbarete hag̃ua Jehováre avei. Ñandumína, hermana Amelia. Que ñakonfiárã Jehováre, por ejemplo, ña ijetu'u jave ñanendie og̃uahẽrõ ñande peteĩ kyhyje. De momento jaorarã ikatu hag̃uáicha katuete Jehová con bondad ome'ẽta ñandéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha ojehasa ñandehegui pe kyhyje, pero ñakonfiárã hese. Ajépa, hermana. Excelente. Ñahenumína, hermana Cirila. También debemos tener muy presente lo que dice Jehová en el libro de Segunda de Reyes, capítulo 6, versículo 13. Él dice allí, no dejaré a mi pueblo. Por lo tanto, si tenemos una fe firme, nunca Jehová no nos va a fallar. Él va a estar a nuestro lado para ayudarnos. Excelente, muchas gracias, hermana Cirila. Y mi hermano Jesús Correa. Pe relato pe Segundo de los Reyes 6, 17 pe oje, oje, ojedescribírõ guare mba'eichaitépa umi ángel orrodea chupekuéra. Oreko peteĩ referencia en el Salmo 34, 7 he'ihápe que Jehová ángel ojere hína umi orrespetávare Jehovápe aje. Ha péva ojekuaa kuri peteĩ ñemañaháme. Ñande ñasẽ jave japredika, Satanáspe ndogustái. Ñande jaiko Satanás múndope. Ha Jehová nañandeprotegéramo, Satanás sarambi ojapóta ñanderehe. Péro siémpre oĩ umi ánhel ojere ñanderehe aja. Ndaha'éi jatopa hag̃uánte umi ipy'aporãvare, síno ñandeprotehe avei. Principalmente en sentido espiritual, péro eñeimahinamína umi lugár ojepersegihápe umi ermánope aja. Ojejukapáma hag̃ua chupekuéra aja. Péro osegi opredika hikuái aunque oĩ kárselpe, aunque oñemondo chupekuéra campo de concentraciónpe. Es porque Jehová oñangareko hesekuéra avei físicamente. Entonces upéva ikatu avei ñaime seguro ajépa Jehová ñandeprotegetaha opáichavo ha más todavía og̃uahẽ vove la gran tribulación y el Armagedón avei. Ajépa hermano José, upeichaite. Excelente. Ha umi ejército sirio ajépa omongora Eliseope. Mba'épa la ijobjetivokuéra ha'ekuéra? Oñekomentáma mbykymígui. Hermana Felicia. Ha jahechakuaa que la ipropósito-kuéra ha'e ojuka, ojarra, ojuka chupe Eliseo-pe hikuái, entonces eh, ndolográi la ijobjetivo-kuéra. Incluso ha'e oñembo'esekuéra ikatu hag̃uáicha omohesatũ chupe, pero Jehová eh, ojapo hesekuéra upéva ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra oñesatina upe rire. Pero Eliseo incluso noñevengái oichokaháicha jápake ha'e incluso ome'ẽ la ikontrariokuérape avei ikatu hag̃uáicha omongaru entéro chupekuéra. Ajépa hermana, upeichaite. Entonces, ndaha'éi umi soldado sirio ajépa la eh, ndohechavéiva hesatuetéva, sino que eh, oñekonfundipa hikuái. Ndoikuaavéi mávapepa la ojagarráta, oidentificavéigui ha upévape Eliseo he'i chupekuéra, Che poraháta, oraha chupekuéra pe rey rendápe, ajépa. Ha jahecha pe tercera imagen, mba'épa Eliseo orekókuri la oportunidad oñevengávo. Pero realmente mba'épa ojapo ha'e, ñakomenta imíma haguéicha. Enomina hermana Antonella. Jahechaháicha pe ilustrasiónpe Eliseo omongaru chupekuéra ha ohejajeýnte oho. Entonces ha'e por más de que ko'ã soldado ojukasékuri chupe ha'e noñevengái. Porque upépe ha'e ohechauka que ha'e ndaha'éi hesénte la ojerovia ijehénte. Ndaha'éi he'íva ajukapáta upéi jajelivráma hag̃ua chuikuéra. Ha'e osegi okonfia Jehováre. Entonces ha'e oikuaa que ohasa jaýramo peteĩ situación, Jehová jeýnte oajudataha chupe. Entonces ñande avei péicha, ñande jaikuaa que ñande peteĩ situación ñasẽ ha jaikuaa ikatuha jey ou ótro. Péro jaikuaa que siémpre jajapóramo la Jehová he'iháicha, ha'e jeýnte ñandeajudataha. Ajépa, hermana, muchas gracias la ne comentario re. Ha ikatu jahecha la mba'épa ojeservía chupekuéra ajépa. Eh, la iplatokuéra mba'épa oĩ, oñemongaru, oñemongaru porã chupekuéra ajépa ha ojepoi jey chuguikuéra. Ha upéva Eliseo voi ajépa he'i pe rréipe ikatu hag̃uáicha oñemongaru chupekuéra ha ojepoi chugui. Mba'épa Eliseo ojapo péva? Mba'e actitud oreko rupi ajépa? Porque ha'e ikatúgui he'i ojejuka hag̃ua chupekuéra. Pero opertenecépa chupe ha'e la venganza? Hermano Jahecha Luciano. que Jehová Eliseo ajépa mba'eichaitépa imba'e porã. Añeimahinánte mba'éichapa porque upe rire umi soldado jahecháma kuri, oikuaáma moõpa oĩ hikuái. Ha mba'eichaitépe oiméne oñeñandu ra'e que ko'ág̃a oñemongaru chupekuéra ajépa, ndaha'éi que ojejukáta mba'e aja. Ha peteĩ ejemplo porãiterei ajépa, ikatu ñande jahasa situaciones que ikatúva ñañeñandu vai o otro causa rupi, pero mba'éichapa ñande jaactua ajépa. Entonces capaz peteĩ testimonio kuri umi soldado-pe g̃uarã ajépa, mba'éichapa oñeperdona chupekuéra hekove. Ha ñande avei, ñande actuar umi cualidades ñademostra rupive, ikatu ñame'ẽ hína buen testimonio avei a los demás. Ajépa, hermano Lucero. Muchas gracias la ne comentario avei. Ha mba'éichapa ko relato nepytyvõ ndéve nde rekovépe? Hermana Cindia oñepyrũ. Chéve chegustaiterei mba'éichapa Eliseo ojapo oraciones específicas. Ha'e específicamente ojerure la ikatu hag̃uáicha la iñayudante ohechakuaa mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupe. Ha péva che amoĩse en práctica jajapo hag̃ua oraciones específicas ikatu hag̃uáicha ahecha avei mba'éichapa Jehová ja cheayudáma, ikatu hag̃uáicha siempre akonfia hese. Excelente. Muchas gracias, hermana, la ne comentario. Jahenumína Gustavo Salinas de fondo. Ohechauka che ko, ko artículo mba'éichapa ikatu arekóramo peteĩ oportunidad añevenga hag̃ua, mba'éichapa ikatu che mba'e porã guei hendive. Entonces, pe Eliseo mba'éichapa ha'e ipochyetereíramo jepe oreko la oportunidad kuri oñevenga hag̃ua. Entonces, Entonces ha'e imba'eporã voi hendivekuéra. Muchas gracias, hermano, la, el comentario de David. Denomina hermana Monse. Ha'e ñañeenfrentáramo situaciones ijetu'úva o umi problema ñanemongyhyjéva, ikatu ñande jajesenti ñaneaño, péro ñanemandu'ava'erã ke Jehová oĩ ñande ykére, aunque ñande ndajahechái chupe. Ha avei como el ayudante de Eliseo, a veces solo ikatu ñande jahecha umi peligro, péro Jehová siempre oguereko umi medio para protegernos ha ñanepytyvõ hag̃ua. Iporãiterei, hermana. Muchas gracias. Denomina, hermano Jesús. Oĩ peteĩ pregúnta chegustaitereíva pe lívro pyahúpe ojetituláva Py'aguasúpe. Mba'éichapa ñanembopy'aguasu jaikuaávo umi anhelkuéra siémpre oĩha ñanepytyvõ hag̃ua. Ha oreko peteĩ ta'anga peteĩ ermána ha'eñomi oĩ hospitálpe internáda ha ojere hese mokõi doktór, mokõi enferméro ha mokõi enferméra. Ha la imáhen ohechauka ke ojopy chupe hína omoĩ hag̃ua tuguy. Ha ha'e ha'eñomi oĩ upépe aja. Entonces, péva pe situación-pe ipy'aguasu porque ha'e ohecha umi ángel-pe, ohecha oĩha upépe, noĩri ha'eño. Entonces, cualquier situación che aenfrentávape ahí añeha'ãse ahecha umi ángel-pe constantemente ikatu hag̃uáicha avei siempre che fiel Jehovápe. Excelente. Porãiterei, hermano Jesús. Ñanumi, hermana Amelia. Che katu aaprende Jehovágui mba'eichaitépa ha'e la ha'eha peteĩ Dios que protege ha ha'eha orekoha misericordia avei ohekaha que es un Dios de paz. Antes que omoĩ noñevengái ha'e, sino más bien oheka lado porque ipaciente ha péicha avei oactua con mucha justicia y sabiduría, ndaha'éi con enojo. Entonces avei ñande jajejuhúrõ en situaciones difíciles ikatu hína ñañembo'e Jehovápe ha jajerure ñane paciencia hag̃ua jahechauka hag̃ua pe cualidad ha'e orekóva. Iporãiterei, hermana Amelia. Hermana Francisca. Che chegustaiterei la humildad ohechakáva hikuái. Tanto Eliseo ojeruréve Jehovápe la oipytyvõ hag̃ua chupe ha upéi pe rréi avei. Pe rréi ojapo la Eliseo he'íva chupe, sin embargo ha'e la rréi. Ha umíva umi mba'e ohechauka che que la humildad es importante porque upéva orrefleja hikuái hína la Jehová carácter. Entonces upépe oje ha'ekuéra oalava la Jehová réra porque mediante de umíva umi acción orekóva umi soldado oikuaáma ohóvo Jehovápe. Excelente, muchísimas gracias, hermana Francisca, la mi comentario avei. Entonces, jahechaiterei lección ikatúva jaaprende hína Eliseo rembiasakuégui, ajépa. Ha ko'ág̃a jahasáta pe lección 53-pe, Jehoiadá ohechauka ipy'aguasuha. Lección 53. Ja leétama. Jezabel oreko va'ekue peteĩ membykuña hérava Atalía, ha iñaña va'ekue avei ha'éicha. Atalía omenda pe rréi de Judá rehe, ha pe rréi omano rire, ita'ýra ogoverna va'ekue hendaguépe. Ha ha'e omano rire katu Atalía opyta ogoverna Judápe. Atalía ndoipotái va'ekue avave oipe'a chugui pe goviérno, upévare ojukapase mo'ã pe rréi familiarépe ha entéro umi orekóvape derécho ogoverna hag̃ua. Inietokuérape jepe ojuka va'ekue. Upévare enterovénte okyhyje va'ekue Atalíagui. Pe súmo saserdóte hérava Jehoiadá ha hembireko Jehoseba oikuaa porã ivaietereiha la Atalía ojapóva. Upévare ha'ekuéra oraha pe rréi rajy ra'y'i héravape Jehoás ha omokañy pe témplope ani hag̃ua Atalía ojuka chupe. Jehoiadá ha hembireko omongakuaa pe mitãme pe témplope, oikuaáramo jepe ikatuha ojejuka chupe upévare. Upéi Jehoás orekórõ guare siete áño, Jehoiadá ohenoika umi kuimba'e omoakãvape pe rréi guardiakuérape ha umi levítape ha ou hendápe ha he'i chupekuéra, He'i chupekuéra, Pepyta pevihila ñandéve pe témplo entrádape, ani hag̃ua avave oike. Upéi Jehoiadá omoĩ pe koróna Jehoás akãre ha omonombra chupe rréi de Judá. Upéi osapukái hikuái ha he'i, Toñevendesi pe rréipe. Atalía ohendúvo umi hénte osapukhaipáva, odipara ha oho pe témplope ha ohechávo pe rréi pe rréi pyahu pe rréi pyahúpe he'i, Traisión! Traisión! Upémarõ umi kuimba'e omoakãva pe rréi guardiakuérape ojagarra Atalíape ha oraha ojuka chupe. Ha'e ningo ogueraha vaipa va'ekue umi héntepe. Mba'épa oikóta ko'ág̃a ha'e omano rire? Jehoiadá oipytyvõ umi oikóvape Judápe ojapo hag̃ua peteĩ kompromíso Jehovándi. Upérõ ha'ekuéra opromete Jehovápe omomba'eguasutaha chupe añoite. Upéi Jehoiadá omondo umi héntepe oitypa hag̃ua Baal témplo ha omongu'i hag̃ua umi Baal ra'anga. Upéi omoĩ umi saserdóte ha umi levítape onombra hag̃ua Jehová rógape ikatu hag̃uáicha umi hénte oho jey oadora Jehovápe upépe. Omoĩ avei umi guárdia oñatende hag̃ua pe témplo entrádape ani hag̃ua oike umi hénte naiñe'ẽrendúiva Jehovápe. Upéi Jehoiadá ha umi kuimba'e omoakãva pe rréi guardiakuéra ogueraha Jehoáspe pe palásiope ha omboguapy chupe pe trónope. Umi hénte oĩva Judápe ovy'aiterei, hasypeve oadora jeýta hikuái Jehovápe py'aguapýpe porã. Ndaiporivéima pe rréina ñañaite Atalía ni umi oadoráva Baal. Rehechakuaápa Jehoiadá ipy'aguasu rupi oipytyvõ hague hetaiterei héntepe? Muchísimas gracias, hermano Antonio, la de lectura porãite. Oikoite, muchas gracias, hermano. La porandu, pe primer porandu he'i ko pártepe g̃uarã mba'éichapa Jehoiadá ohechauka va'ekue ipy'aguasuha. Hermana Ruiz Díaz, por favor. Ha Jezabel membykuña Atalia ningo omenda kuri pe rréi de Judá rehe. Ha pe rréi ha ita'ýra omano rire, Atalia opyta kuri kómo rréina. Ha ha'e ndoipotái kuri avave oipe'a chugui la igoviérno. Upévare ha'e ojukapasemo'ã kuri pe rréi familiarépe. Ha Jehoiadá ha hembireko oikuaa va'ekue upéva ivaietereiha. Upévare ha'ekuéra oraha kuri pe rréi ra'y'i Jehoáspe ha omokañy pe témplope, ha omongakuaa upépe la mitãme jepe. Ha ha'ekuéra tekotevẽ va'ekue ipy'aguasu ojapo hag̃ua ko mba'e, pórke Atalía oikuaa rire upéva, ojukáta kuri chupekuéra. Ah, lleva, excelente. Muchas gracias, la de comentario. Entonces, ijetu'u la situación. La ley fácil pa. Pero ha'ekuéra ipy'aguasu ochauka. Hermana Mirta. Jahecha ipy'aguasu hague pórke pe orekórõ guare Jehoás siete áño, ha'e ojapo la plan ikatu hag̃uáicha okorona chupe kómo rréi. Ha ohenói umi guárdia, umi levítape ikatu hag̃uáicha oñangareko, ha omoĩ pe koróna pe Joás akãre ha oñenombra kómo rréi. Ha upépe jahecha ke ojapeligránte avei pórke Atalía ikatu opu'ã kuri hesekuéra. Péro sin embargo ha'e oprepara porã ikatu hag̃uáicha ojejapo la ojejapo va'erã. Ajépa, muchas gracias hermana la el comentario avei. Ñanomi hermana Amelia. Avei, ñañeme'ẽ en cuenta que Jehoiadá ojapo la iporãva, lo correcto ante Jehová. Ha okonfia Jehováre, oactua con sabiduría y valor. Avei oipe'a pe adoración a Baal ha ombo'e la pueblo-kuérape oservi hag̃ua Jehovápe. Ha péicha odefende correctamente, aunque heta oĩ okyhyje va'ekue. Ha péa iporãiterei porque ha'e oactua con mucho valor, por más que sea heta hénte ndo, a lo mejor ndojeroviái hese, péro si ha'e ojerovia Jehováre. Ajépa, hermana. Muchas gracias avei la ne comentario-re. Péro ñañeimahinamína ajépa oñekomentama haguéicha Ataliái hetaiterei hénte okyhyjeterei. Mba'ére la peichaite la hénte okyhyje chugui? Jahechamína ha'épa máva familiare. Ikatu ñakomenta máva familiarépa ha'e, mávapa isy, mba'éichapa akue la ifamiliakuéra. Enomina hermano Ángel Salinas. Ñande ja repasáma kuri kokuehe la isy Jezabel mba'eichaitépa iñaña va'ekue aja, mba'eichaitépa opersegi va'ekue ha'e la siervo de Jehovápe ha'e ndaipu'akái péro heta omoprovléma chupekuéra. Exactamente. Jahecha la isy ajépa Jehová siervo-kuérape opersegi ojukaka va'ekue voi ajépa. Ha jahecha ifamiliare Atalía mba'éichapa. Eh, ha'e hakate'ỹ rupi pe irréinore ja'e chupe ajépa ha'e hetaiterei ojukaka avei. Ha mba'éichapa oñenombra va'erã justamente mba'éichapa ha'e la irreacción. Ikatu jahecha pe segundo imagen-pe, hermano. Mba'éichapa ha'e orreacciona va'ekue. Hermana Francisca. Ha ha'éko ojepokuaa la ha'e he'íva nde oiko arã. Ha la ndojapóiramo ha la ha'e he'íva ojukakánte voi chupe. Entonces la ohechávo péicha oiko, ha'e he'i traición ha la oikóva hese. Ajépa, tuichaiterei ha'e oñesenti oñetraicionaha. A pesar de que ha'e ajépa irregularmente oĩ la gobierno. Ha chupe ifacilve oeliminakáne la, por decirlo, la icontrario. Ha pe segundo porandu he'i, Nde, ndépa ere Jehová ikatuha avei nepytyvõ ndepy'aguasu hag̃ua? Hermana Mirta. Claro que sí, pe tanto Joiadá como Eliseo-pe ha'e oipytyvõ kuri ipy'aguasu hag̃ua. Ñandéve avei ome'ẽvo pe ijespíritu sánto ñanepytyvõta avei ikatu hag̃uáicha jajapo pe ha'e oipotahaichaite las kósa. Entonces ñande jajeroviánte va'erã ha jajerure chupe pe ijespíritu sánto ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Ajépa, muchas gracias hermana, ha ne comentario avei. Ha mba'épa nembo'e ko relato Jehovágui? Hermano Antonio Ayala. De que la Jehová voluntad oiko va'erã katuetei, la ha'e he'íva katuete oñekumpli. Porque Atalía ohundipase kuri la David familiarépe. Ha Jehová la ivoluntad de que David familiarégui ou va'erã pe rréi ogovernáta irréino. Ha ndohejái oiko upéva, sino que ha'e ombopy'aguasu Jehoiadápe ikatu hag̃uáicha okumpli la ivoluntad. Ajépa hermano Antonio, upéva la punto. Porãite, hermano José. Ha che la aprende avei que Jehová sí o sí ñanepytyvõta ñane fiel ñane leal hag̃ua chupe. Jepe ndaikatu ha'e ñane familia mismo oñemoĩve ñanderehe pono hag̃ua ñaservi Jehovápe. Caso de Jehoiadá ha Jehoseba, por ejemplo, Atalía hentekuéra. Péro mba'éicha Jehová oipytyvõ chupe ifiel ileal hag̃ua Jehovápe. Ha péva che aaprende ke toiko la oikóva, jepe ndéve oñemoĩ ñande ñane pariénte, ñane amigoite, Jehová ñane fiel ñane leal hag̃ua chupe katuete ñanepytyvõta ha'e. Excelente, muchas gracias, hermano, la de comentario. Hermana Anto, por favor. Ha jahechakuaa mba'éichapa Jehová avei ovalora la isiérvo leál ojapóva ha oonrra, ome'ẽ pe valía kómo persóna, pórke upe rire Jehoiadá ojeñotỹ umi rréyes apytépe he'íva. Entonces jahecha mba'éichapa Jehová ohecha, no solamente oikove ajánte, sino pe opytu'u pe la muértema mba'éichapa ha'e omomba'e pe isiervo leal. Muchísimas gracias. Ah, muchas gracias enterovete avei la pene participación iporã porãiterei pene comentariokuéra. Muchas gracias, hermano Oscar, hermano Antonio, iporãiterei ha pene comentario porã porãre avei che hermano-kuéra. Péicha añeme'ỹre en cuenta opa jeýma ñane reunión, porque igustoiterei ha heta mba'e ñaaprende koestía Jehová, Jehovágui ko reunión ha iñe'ẽ la Biblia rupive. Jahecha pe primera parte, mba'épa ke ñaaprende Sebná-re, umi mba'e oiko va'ekue. Ñaaprende ajépa ke Jehová renondépe iñimportanteve hína ñane humilde. Taha'e jepe umi responsabilidad térã privilegio jarekóva, ha oguerohoryve hína pe humildad. Opa peteĩ cualidad Jehová siempre ajépa oguerohorýva. Avei ja ñaaprende avei ke pe parte, segundo punto ajépa ke japerdéramo peteĩ privilegio, jaresolvékena ñame'ẽtaha Jehovápe iporãvéva. Taha'e predikasión, taha'e japurahéi hatã ko rreunionhápe, ha mba'e Jehová oguerohoryeterei hína. Avei jahecha ke tuakuéra térã ansiáno ome'ẽta jave konsého, osegi va'erã Jehová ehémplo ome'ẽ hag̃ua jepa la Biblia rupi umi konsého ha mborayhúpe. Avei pe párte umi mba'e ideprovéchata kongregasiónpe, jahecha ke peteĩ pregúnta ñandéve g̃uarã che ermanokuéra, Ñaimépa hína preparádo oikórõ peteĩ desástre? Ha oiméne ndéve seguro ñeme'ẽma la mba'etekópa reime kua ko situasiónpe. Oimérõ nanemandu'a porãi umi instrucción, umi punto mencionado hermano Lucio, ani retĩ, ani rekyhyje reporandu jey hag̃ua chupe ha re reime hag̃ua preparado he'i haguéicha pe itéma. Próxima semana ya ñane reunión ñañemopyendáta Isaías 24 al 27. Ha jahecháta por ejemplo peteĩ tema iporãiterei, kóva hína ore Jára. Ha jahecháta avei mba'érepa ñande ikatu avei ñaime orgulloso jaservi haguére Ñandejára Jehovápe. Así que peime jeýnte ág̃a invitado próxima semanarã ág̃a peju hag̃ua avei. Areko alguno anuncio akompartisea penendie che hermanokuéra. Primer anuncio ha'e contabilidad rehegua. Anuncio mensual de las cuentas de la congregación. En el mes de diciembre, la congregación recibió un total de 803.000 guaraníes. Y el gasto de la congregación ascendieron a 704.500 guaraníes. El balance final ahí del mes dejó un saldo de 830.818. Ko añemoĩta hína tablero de anuncio. Muchas gracias, mis hermanos, pene pojeraite haguére pene contribución rupive. Segundo, vaya peteĩ carta oúva congregación-kuérape g̃uarã sobre visita del miembro del cuerpo gobernante. He'i péicha, Rovy'aiterei romombe'úvo peẽme ojejapohína peteĩ preparativo jareko hag̃ua peteĩ reunión especial ñandevisitáta rupi peteĩ miembro del cuerpo gobernante. Ko reunión especial ojejapóta pe domingo 15 de febrero de 2026 a las 9:30 guive. Ko reunión oñetransmitíta JW Stream rupive entéro umi territorio oñatendéva ñande sucursal. Umi ansiáno omombe'úta peẽme umi arréglo oĩva pene kongregasiónpe pehecha hag̃ua ko rreunión espesiál. Ko rreuniónpe ojejapóta peteĩ rresúmen de estúdio de Ñemañaha upe semána peguágui. Upévare romokyre'ỹ enterovépe pereko hag̃ua pende rrevísta pemoirũ hag̃ua ojestudia aja pe artíkulo. Pe semánape ndojejapomo'ãi pe rreunión fin de semanagua. Avei upe semánape noñeprogramamo'ãi visíta de superintendénte de sirkuíto. Katuete ko rreunión ñanembovy'a ha ñanemokyre'ỹetereíta. Upévare roñembo'e Jehovápe penevendesi hag̃ua káda únope peaprovechapaite hag̃ua ko prográma porãite. Segundo, ajépa anuncio, peteĩ iporãva, ñame'ẽse la bienvenida hermano Carlos, hembireko Ann Barreiro, Gabriel ha Jenny Ruiz Díaz-pe. Ha'ekuéra hína ha'e parte de construcción oútava hína omba'apóvape ñane salón-pe. Ha'ekuéra pe lunes guive oúma hína ko'ápe, omoñepyrũma hína alguno trabajo de planificación ha parte administrativa. Ha jahechauka chupekuéra hína pe hospitalidad ha ikatu hína peñemongeta hendivekuéra pejapo hag̃ua algún arreglito pekomparti hag̃ua ha peikuaave hag̃ua chupekuéra. Ani pejepy'apy, ndaikaruiete hikuái ha ikaliaiterei hikuái. Último anuncio. Ya tenemos la aprobación de la sucursal, la jaipuru hag̃uáicha de Salón de Paraguarí. Entonces las cartas oúma ñandéve, oñemo'õkéma ñandéve. Entonces, ko semana rupi ojapóta hína la preparativo, ikatu hag̃uáicha peñeinforma la mba'e horaitépa ha mba'e díapa hína jaháta ág̃a ñane reunión hag̃ua Salón de Paraguarípe. Entonces, péicha che hermano-kuéra, ñamohu'ã la ñane aty koteyagua. Ha muchísimas gracias nde peju haguére, ha muchísimas gracias hermano-kuéra umi ndaikatúiva oúina, pógui oñeconectaba avei. Ñamohu'ã hag̃ua ñane reunión, ikatúramo peñemboymi, japuraheimi pe purahéi número 124. La itéma he'i ñande fiélkena siempre. Ha japuraheipa rire, jajapóta peteĩ ñembo'e ñamohu'ã hag̃ua. Ore Jára Jehová, ne mba'e porãitéva, ore rayhuetéva, muchísimas gracias ro'e nde Jehová, porque ne mba'e porãgui nde kosteia ikatu ore rekombo'e ko reunión porãite ne ñe'ẽ la Biblia rupive. Upévare oremandu'a memese umi mba'e kosteia nde orembo'évare Jehová. Orepytyvõmíkena ne Espíritu Santo-pe ikatuhag̃uáicha ropensa meme, rojepy'amongeta meme hag̃ua umi kosteia nde orembo'éva hína ko plataforma guive ne ñe'ẽ la Biblia rupive. Ore ko Jehová ore imperfecto, upévare roikotevẽteĩ ne ayuda siempre oremandu'a meme hag̃ua umi recordatorio. Ehechaháicha Jehová mba'éicha congregación-pe entero hermano oñeha'ã, jepe nde heta circunstancia ijetu'úva cada día oenfrenta hikuái Jehová, pero ha'ekuéra nderayhueterei. Nderayhúgui Jehová koteia ou ko reunionhápe, ojeprepara hikuái, ome'ẽ icomentario ha ipartekuéra. Upéicha umi hermanokuéra ndaikatúi va'ekue ou hína hógagui oñekonekta, emedesimíkena chupekuéra avei. Epytyvõmíkena Jehová, nde reikuaa porã hína káda uno umi situasión, icircunstancia ohasáva, katueterei káda día hína Jehová rehendu iñembo'ekuéra. Embohovaimíkena chupekuéra. Epytyvõmíkena avei ikatu hag̃uáicha káda día oenfrenta umi situasión ohasáva ha siémpre ke Jehová oñemantene hag̃ua fiérme leál ndéve. Roikuaa ningo ko ára pahápe jetu'utando'i la situasión Jehová. Péro ropensávo ko'ẽrõitépe ne Rréino outamaha ko yvy ape ári, upéva orembovy'aiterei ha ome'ẽ ore pe fuérsa, pe ánimo Jehová rosegi hag̃ua adelánte ha upépe añoite hína ikatúta nde ñemomba'eguasu nde remereseháicha. Rohejase ne py'u entéro mba'e Jehová por el resto de la semana, evendesimíkena entéro umi preparativo, oĩ umi trabajo, umi proyecto-kuéra, ha entéro umi arreglo-kuéra oĩ predicación-rã ha opa mba'e Jehová. Ha ndaha'éi solo ko'ápe, sino ko yvy tuichakuére umi hermano-kuéra omba'apo ojejopýva hína ne Reino rehápe, evendesimíkena entéro mba'e. Romo'ãsemi ndéve Jehová ko reñembo'e ha pe único medio rorekóva ha ne Ra'y Señor Jesucristo rérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Para comer. Thank you.